musica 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 ma perchè cazzo devo guidare sempre io? sei l'unico che sa fare sgommate adunno guarda che ha fatto ma che te hai scaduto il stomaco? ma che te sei mannato? ma pittano di pasta di nonna? alle 8 e mezza di mattina ma ti porto a pezzo no? musica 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 allora parla hai capito? parla bastardo parla parla stazzito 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 ma come far parla? non ci sto capi cazzo manco io no? ma rica karma dai che cos'è bene quello che ci devi dire? ciao belli ma la rome ciao belli ma era entrambi era e ora parla mi prego vi dico tutto vi dico tutto tutto ci devi dire capito? tutto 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 ma che te buchi ma che mi sono fatto piantare? forza zì ripeti con me musica musica la banda della marana vi aspetto e ora vi ho detto musica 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 musica